Barai ba bodaboda korua hase sub-county ya Nyamira South. Ime ye county ya Nyamira bakurawa no munyakerogo bwe county yo Panadorindo na bego munyakerogo West Mugirango Daniel Barale. Igorero batwareke karo gyo kwanira henkera baranguro ngeye mirobeli ya bodaboda. Ligo twaro mochoko go chakera chi stage Manyana boni go basabira barai. Bakonya sokoro skipara chingia na boigo kubeka chitaya. Elio koba orobeli emirobelio yobo sombi. Mori kitufati Disemba no robotirwa senchira yobwikira. Puna injira eyemo yokwenekya emirobelio ya bodaboda nkubwatiwa ere asinjira engia elio kwenekya buna omochoko norororo guchakira chistage au nigorero abanyakerogo ba boda kurwa sub county ya Nyamira South baumirana na gosemania amangana abatungetie. So tuaseire oteberera ninga injira ki turarani chigwelfare kire sub county yeito na injira ki turabeke chipigipigi kirolekana nga nchibwata mochoko because kurumaga na botobegeta mochoko tatiga okoburukana ngwa mochoko rolekana okuo tuabekire emikakati nga ochakira bono na turabara ibons pi baende ba make sure bamanye chipigipigi kiri babwate se stage na chibekerwe chistika chonsi yipichi korokinga we are in Nyamira County. Abanyakerogo abaiga bakoragwa no munyakerogo bo bwe county ya Nyamira Panadorindo nigo boigo banchirana amaunchererio yo burai ase wodi ya bogichora ase bamochora Ezekiel Nkubo una umunyakerogo bwe ward nere nyambane ochorwa una umunyakerogo bwe ward ya Bunyamatuta ase boigo bakwanira igoro yo burai bwabo. Bandu bali banyaweta ita with the name yogote abangaru bali PK bachoriru bakora Nyamira etwale gote abangantwe nintu founder members ba boda Nyamira tukora wa mono yo minto ko Panadorindo umufaisi yo ko kunga Clifford Maseno igo amangana ara na ali ngantu tobwati president PK ese boda ntu muntu tobwate no mo chairperson president Ndutole no mo deputy Nkindiki. Nonye nabo nigo bayira chinga kyecho na kuburia abarai bonzi kubabwatesia elio gwikirania amagenderero anene aria yechipara nabo igo chitaya puna enchira eyemo yo kubaororoberia obosombi bwabo chise gikonye njire county ya Nyamira eye twe kubuna abarai batebire nga bono bamwire kubwaterana ototete baminyo kichipara chinsemo chose pichikoro kuchire gwitiri Nyamira County because no abana boda bako minyoka banyarase bagweta na saragia goeta ni ayo nabonta getenga nabaraya babuna boniga atore CDF nyigwetenga sub county jinde njiga sene kokonywa na CDF okonya bana boda samangana yechi training bono kageretenga oyo lichumberi bono tatonyo lichi bukorwa se bali nyuma totararwa anga ndi bantu bakode training onye mbali kogenda bamanye ngambali kogenda iki promise inchiro gavana mwato ikire chinyinge sana kibesire Nyamira ni chinyinge kiretega iga chikonya abantu ito boda rera matoka bangina akwama mugondo bwibire rombo iyo so abantu abaito baisha gokonyu Nyamira itera kine hinko reporter Getembe kuraiga se ward ya township county ya Nyamira Injefa Tigad Disemba